Amunì ca stasira fici bingo! Doppu ni nn'acchianamu a me casa, va bene? Troppu bello! Botta di sale! M'ha scusari, m'allamparu l'occhi e 'un ti vitti. Io sugnu Austinu, e tu comu ti chiami? Cuncetta. T'arricueddati un po' la ta discoteca? M'annapparu l'occhi e 'un fici a... Sì, ti stai cridennu. Si bedda. U sacciu. Botta di sali a ricchi! A 35 anni ancora ti scanti di trona? Oh, chi vuoi? Haiu a ricchi fragili. Oh, bedda matri, picciottu, sintistivu u tronu? Fatimi spaziu ca m'arrizza tuttu u peluche. Amunì, cantamu a filastrocca. Quannu c'è malu tiempu, io mi metto qui, mi stau sutta i cuperti e taliu a televisione. Ammuccati chissu e vatinni a ghiri ddà, pi mia chissi ani si ponnu vagnari. It's been a hard day's night, and I've been working like a dog. It's been a hard day's night. Canuscivu una picciuttiedda. Vabbè, vieru, sugnu cuntientu. Fa a cassera o supermercatu. Va bene, lo abbiamo capito, era megghiu chi stigghiuala. E comu si chiama? Siddu t'a firi nziertalu. Mary. No. Taninella. Nonzi. Rosa. Mai Maria. Franca. No. Ma ti pari ca u pani mu manciu du cozzu? Unnu sacciu unni tu nfilizzi u pani. Ora facemu una cosa, ti dicu tutti i nomi a unu a unu e tu mi dici quali. Ok, ma quali? Michela, Saridda, Austina, Sandra, Amelia, Anciluzza, Ninuzza, Rosuccia, Grazia, Graziella e Grazia a to suoru, Bastiana, Pina, Ciccia, Calogera, Camilla, Cosima, Cugna, Donatella, Milena, Mirena, Iris Cuccaini, Iris Caddricotta, Botta di Sali a Filippa. No. Aspetta, aspetta, è un nome ca finisci cu ina? Pò essiri. Allura, Marina, Cuncittina, Peppina. Peppina. U sapeva!